Hey yo, what's up bro? Kembali lagi bersama gua. Bukan itu adanya. Kembali lagi bersama gua di channel Om Sadut. Ya, seperti biasa guys, teman-teman semuanya. Gua akan mencoba mengekspor di bawah Cilutung. Ya, daripada gua gak ada kerjaan gitu. Dan mohon maaf bagi kalian semua subscribers Om Saduters. Saduters barangkali menunggu video dari kami karena belum upload dari 2 bulan ke belakang lah, karena gue sibuk PKL lah, sibuk sekolah, pokoknya gue sibuk lah. Puasa, dihalang puasa. Puasa ya gitulah, sore ngabuburit, dari pagi sampai siang tidur, sering ngabuburit, buka puasa, taraweh, tadarus, tidur lagi gitu. Baca. Gua mencoba lagi bikin video buat kalian Om Saduters, fans Saduters, akan sama mengesor Cilutung. Ini kita udah di tengah perjalanan dan nanti gua akan coba ke bawah ke sana. Lokasi. Sumpah Gelap cuy, kagak ditambah lampu. ini gue tuh tadinya lagi nongkrong sama teman-teman di atas karena ya dadak gitu kepikiran, jadi gue masuk ke blog center yang kecil, jadi ya untuk pandangan cukup ke gua ya sekitar jarak 5 meter 10 meter lah, jadi nggak terlalu jelas semuanya. Dan gue di sini akan bahas mitos Cilutung dulu lah, biar kalian semua tahu gitu asal nama Cilutung itu dari mana. Jadi mitos kata orang-orang sini dulu tuh di sini tuh semuanya hutan. Jadi hutan yang penuh dengan lutung. Nah ini kan arah air bendungan Jati Gede, di sana kan ada Jati 7. Bukan Jati 7, Jati Gede bendungan. Jadi pertama kali dibuat bendungan, terus si air mungkin ngalir ke sini. Jadi semua lutung-lutung itu gak tahu terbawa anyut air atau gimana, gue juga gak tahu. Jadi warga-warga sini tuh dinamakan Cilutung. Kalau musim ketiga seperti sekarang, musim kemarau, seru kalau sore main gondok. Jadi banyak yang main gitu kan, main air lah, main batu. Dan sebenarnya gua di sini merasa nyesel gitu. Cilutung dulu sama sekarang beda. Karena kalau dulu tuh kalau musim kemarau kayak gini seperti pantai guys, main gondok. Jadi Pasir. Dengan pasir, jadi untuk main-main pun seru gitu. Dan untuk sekarang sama dulu tuh beda. Kalau sekarang mah ya jarang-jarang lah kalau mainnya kesini, karena ya gitu, jadi penuh batu. Nanti gue tunjukin ke bawah. Jadi kalau dulu tuh seru, dulu juga gue sama teman-teman gue jadi main bola-bola bowling gitu, bikin bola-bola bowling. Jadi ya bisa disebut seru itu kan pengalaman terbaik dulu. Sekarang gue ya agak kecewa lah, nggak tahu kenapa gitu kan. Sekarang jika kalian penasaran, coba lihat ke bawah yuk, ikut dengan gue. Ini dulunya tuh pasir. Dan sekarang nggak tahu, gue juga nggak tahu, tiba-tiba penuh dengan rumputan kayak gini. Jadi gue agak kecewa. Tapi ya buat apa kecewa gitu kan, nggak ada aja gue kecewa. Gak bakal balik lagi. Karena semuanya udah jadi, ya nggak mungkin kembali lagi seperti dulu. Dan jujur dari dulu gua pengen ke sini, gua belum pernah jumpa teman-teman itu. Karena orang ini gitu bilang sih, itu bekas hutan dan air. Oke teman-teman, dulu tuh seperti ini pastinya teman-teman. Tapi sekarang cuma segini. Jadi dari 100% kira-kira cuma 10% lah. Tinggal 10%. Pasir, sekarang banyaknya batu. Sekarang banyaknya cuma bebatuan. Yuk ke bawah yuk. Oke, daripada kan penasaran, mari kita ke bawah. Ini tuh tadinya
pasir. Sekarang di sini seru teman-teman. Jadi situ di sana air, di sana ada air. Jadi itu pasir. Jadi dulu tuh jadi seperti pantai gitu menurut gua. ada ular anjing. Kabur. Ya. Ayo ngomong deh. Potong. Sumpah. Suara anjing Ya Allah. Ke videonya tadi ngelebat bodas anjing. Oke teman-teman. Gua kaget. Gua lagi suruh ngomong kan, curhat gitu sama kamera. Tiba-tiba ada suara anjing. Sial lompat ada. Nah, sekarang gua udah di atas lagi. Karena juga ada teman-teman gua. Tempat tuh Dalam po. Gelap di sana guys. teman-teman. Baru juga perkenalan tempat kan. Belum apa-apa. Kereban ini. Jujur gua kaget, sumpah. Karena apa? Karena ya saat tiba-tiba gitu gua mikir masa di bawah kayak gitu ada anjing gitu kan. Foto-foto kan yang kejadian atau anjing apa gitu kan. Jadi gua milih untuk lari. Syukur-syukur di kamera kedengar. Sumpah gua nggak bohong. Oke teman-teman, mungkin cukup segitu video dari kami. Maaf belum bisa mengekspor semuanya, mungkin dari waktu kita ngekspor.